Bari khakchangha tini chini Sidda para VC ni under o je Bikram para. Robo keha joining soba tini sario. O joining soba o loge phaio chini Ata Nokul, chini joint chairman Ambasani, Dolai zone ni. Angkhe loge tongo chini ex EM Mama Choron Joy, angkhe tei chini robo block YTF president Phayung Topon Kumar Reang, angkhe chini secretary chini Phayung Urno, angkhe chini Phayung Agor Joy, angkhe tei chini ro leaders tei kwbangma chini loge tongo, chini TWF ni president Konita Reang, angkhe chini TWF district committee ni secretary Sidan Boti Reang tongpaio. Aboni bo chwng joto leaders rok phaieno chwng kha bai khu bai khe Maharaj no logi riye chwng bo 2026 general ADC election no chwng Maharaja no vote bang khe plai kheye chwng chak khang hinya ye chwng suja Maharaj no nangkhruini hino chwng brang no chwng kha bai khu bai lamsoha. Abo bo chwng joto ni leaders ni wngye ang oro ni candidate Maharaja bai khe chwng huyakmani wngye no brang no chwng lamsolaha. Brang ni kosto apod bipod o je chwng maisao chwng brang no, brang ni loge tongnai, jeta Maharaj chwng no phrwng hwima tongo je chini Tiprasa gorib, ma chaya, ma nungya, nok kwrwi, huk kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, twi kwrwi rok no brang ni loge o bacha di hin Maharaj chwng joto leaders rok no bung phrwngo. Aboni mote no chwng spo swkang phai, spo yogo phai chwng abo naiya. Kongthai bara Tiprasa mane Tiprasa. Chwng brang ni apode bipode je maisao klumsa hospital de klai bro thang chwng brang ni loge tongnai. Aboni bo chwng brang no chwng tini no, tini chini chwng brang no thansa ni bo kau thangha ni mari o chwng brang no khaphang khakchangma bai kheno chwng brang no lamsoha. Ang bo chwng bwskango phano chwng boding khe chwng plai wngnai. Angkhe bo ADC election no chwng joto bo media nai tongnai rok no chwng kabungnai sara Tripura ni chini ADC area tongnai rok no chini 28 ta je candidate Maharaja je prarthi rimo candidate rimo jaga o joto jaga ni Tiprasa rok joto candidate no vote riye plai khe ni hiye chwng kok chai no bo joining soba o ni madhyome chwng brang no lamsogwi laha. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! BJP CPM yakai phainai rokno chwng tini khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao! BJP CPM yakai phainai rokno chwng tini khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao! BJP CPM yakai phainai rokno chwng tini khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Ano Ganganagar Gonda Twisa Tipra Motha kwplai khlainai. Khlainai, khlainai! Ano Ganganagar Gonda Twisa Tipra Motha kwplai khlainai. Khlainai, khlainai! Ano Ganganagar Gonda Twisa kwbang vote percentage bai kwplai khlainai bai chwng jotono logi rwna dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de! Takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de! Bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de! Rang rikhe rang ladi Tipra Motha vote soklai de. Soklai de, soklai de! BJP rao rang rikhe rang ladi Tipra Motha vote soklai de. Soklai de, soklai de! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ke!